friends, kembali to my channel. Jadi di video kali ini tuh aku tuh akan ke Hamsa kalian shop squishy.com.id. Ini aku udah sampai. Ini mbaknya. Mbak. Nah ini squishy-nya. Ini squishy-nya dan ini kayaknya spring bag. Soalnya ini spring bag-nya ya, Mbak. Ya, shopping bag kan. Yang aku mau pilih-pilih dulu. Ini ada pumpkin. So, aku mau. Ada egg blue. Aku mau slow. Ada ini aku nggak tahu, aku tuh nggak mau. Ada peach atau apa? Ini apa Mbak namanya? Oh mau. Ada coklat strawberry yang angel. Ya kalau nggak salah semua Mbak. Ada mango share atau bread mango. Ada lemon bread atau mango bread, aku nggak tahu juga. Ada Eric chicken leg atau Eric chicken bread, aku lupa. Tunggu ya guys. Ada Pudi Mari Super Chambers pancake. Ini kayak telur di sini tapi udah defect, tapi nggak apa-apa lah, mau aja. Yang ada ekstranya nggak Mbak? Ya udah. Ini Mbak, boleh hitungin nggak Mbak? Ini mungkin ada, ini mungkin pakai kalkulator Mbaknya tuh. Ini ada TV gitu guys. Wah, di sini ada telekung. Di situ habis itu tuh harganya segitu. Ini tuh tempatnya kayak lain gitu guys. Tuh lihat, kayak lain. Entah. Bapak Mbak. Oh, aku mau beli satu lagi ini guys. Itu mahal loh. 1 miliar. Apa namanya? Ini dah itu ya. Ini stretchy corn tapi dia juga slow. No. Wow. Ini kayak di kasur gitu guys. Ini total 11.713.000 rupiah. Nih. Ini ya Mbak uangnya. Uang yang kok enggak ada. Saya punya duit, enggak usah beli. Ica aku pencuri ya guys. Nah, ya, Ica. Kabar. Nah guys, ini dia squishy-nya. Bye guys. Ini cuman bohongan ya guys. Jangan pikir aku ini seriusan. Bye. See you next time. Mwah.